Хотугулу Линге Федеральный университет кабыл гуэрэх жылыттан лицей арылыган. Белетир болла қоғыны үрдік өрэққа ұскола партадықтан бәлемнер сүйрәне, үрдік өрэққы ғатайки түнчө үсіллақтан олыққы келдерін тұрар. Ол Курдық университеті хинен сәргелақ ұскола лабораторияға білеген сүз сүрбетчі алын сүйек класы ғоту өренер, маныға аны үрдік өрэқ тәрілтетін базатыгар физика-техническай хайысқалақ лицей арыллан онус класқа бүйгон оғын олықтыра. Онны керерге сайыбылыңялары балаған ыйын онақсыз күнігердері. Лалылар. По университетской лицее бытыгар икки этаптах конкурс болохта. Бастака этапа балаганын 19 күнүттен 45 күнүгер болар. Бу манна оголор бут бербит портфолиоларын үйрөтөбүт. Ол кеннеттен хүрбө агыс жыгылаттан экзаменде болохтар математикага, онна физикага.